Welcome to Popsock, a village in the heart of Bangkok that believes in sustainable waste management. Today, we'll take you inside the recycling center, where organic waste is turned into something valuable using EM technology. สวัสดีครับผมอเนกของหวานเป็นประธานคณะทำงานของศูนย์รีไซเคิลขยะชุมชนหมู่บ้านพบสุขนะครับศูนย์รีไซเคิลพบสุขเราเนี่ยเรามีประชากรทั้งหมด1,000 กว่าคนมีครัวเรือนประมาณ250ครัวเรือนนะครับเป็นชุมชนขนาดเล็กนะครับที่ได้ก่อตั้งศูนย์รีไซเคิลพบสุขมาตั้งแต่ปี2545ปีนี้ก็23ปีครบ23ปีนะครับเรามีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางคือมีการรณรงค์การคัดแยกขยะรีไซเคิลขยะอินทรีย์แยกออกจากกันครั้งแรกโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากสถานทูตญี่ปุ่นสมาคมใจกล้าและก็เทศบาลนครปากเกร็ดแต่ทุกวันนี้เราดำเนินการโดยเทศบาลนครปากเกร็ดในการสนับสนุนเรื่องงบประมาณต่างๆและบริหารงานโดยคณะทำงานของคนในชุมชนพบสุขซึ่งผมเป็นประธานคณะทำงานเราได้ดำเนินการมานี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งที่เรามีการพัฒนาต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆเราเริ่มนำจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์ที่มีคุณภาพมาใช้เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้เราประสบความปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะมีกลิ่นเน่าเหม็นไม่สามารถจะย่อยสลายได้เกิดปัญหาคนร้องเรียนว่าสิ่งแวดล้อมในบริเวณศูนย์รีไซเคิลพบสุขเนี่ยไม่สามารถจะจัดการเรื่องขยะอินทรีย์ได้ในเมื่อประชาชนจัดการแยกขยะมาให้เราแล้วคณะทำงานเราก็ได้ไปศึกษาจุลินทรีย์ EM มาแล้วก็มาพัฒนานำมาเป็นผลิตภัณฑ์นำมาเมนหลักๆคือมาทำเป็นโบคาชิคือของเราทำเป็นโบคาชิสูตรพบสุข50เป็นสูตรเฉพาะที่มาประยุกต์ใช้และใช้กับเรื่องขยะอินทรีย์โดยเฉพาะของการจัดการขยะซึ่งขยะของชุมชนเนี่ยเมื่อพี่น้องในชุมชนคัดแยกมาให้เราแล้วเราไปเก็บทุกวันตอนเช้าเราก็มาจัดการขบวนการในการหมัก Every morning, the recycling center uses their 2 EV trucks and goes around the village collecting organic waste from each household. The residents place their organic waste outside of their houses in an organic waste trash bin distributed by the recycling center. On a daily basis, they can collect organic waste about 100 to 150 kilograms. Aside from collecting the garbage in the village, the recycling center also distributes free EM-activated solution to the residents for their use. After the garbage collection, the collection trucks goes back to the recycling center and unloading the collected garbage. After unloading, the garbage is segregated again to remove any possible undecomposable materials. Once the organic waste has been sorted, the next step is to add EM bokashi over it. This powerful blend of beneficial microorganisms kickstarts the fermentation process, speeds up decomposition, and eliminates bad odors. More than just waste treatment, EM bokashi helps retain essential nutrients, turning everyday scraps into rich, soil-boosting fertilizer. After mixing, the waste is then loaded to a bucket to scale the weight, then transferred to the organic waste processor machine. This processor machine can load up 200 kilograms of organic waste and process the organic waste into fertilizer in only 24 hours. Before adding today's freshly collected organic waste into the processor, the first step is to unload the fully fermented bokashi from yesterday's batch. The fresh EM bokashi is unloaded and scaled, then transferred into a big pan to be scattered to reduce the heat. And on the next day, these EM bokashi are bagged and stored, ready for use. The EM bokashi made here at the Popstock Recycling Center is delivered to the local government office in Pakret City, where it is distributed to those in need or used in government projects.
They leave about 10% of the EM bokashi in the processor to help kickstart the next batch of fermentation. This ensures a more effective breakdown of organic waste for consistent quality and optimal microbial activity. Some of the remaining EM bokashi at the recycling center are sold only at the center for the participants joining the workshop or distribute to some of the residents of the village who visits the center. The efforts of the PopSite community show us how small, sustainable practices can have a big impact by turning organic waste into something valuable. They're not only reducing waste, but also giving back to the earth and their neighbors. It's a great example of how innovation, combined with care for the environment, can create a stronger, healthier community. The journey of sustainability starts with small steps, just like what we've seen here today. As the community continues to grow and share, they inspire others to think differently and act responsibly. So, what's your next step toward a greener future?